Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti pan nakakita ni Edward ken ni Cherry. Simken ti asina, kat kayat na atulungan nga agadal ti balasang. Ngam di na kayat nga ipakaammo nga iso ti mang sponsor. Impaidanon na ken ni James ti panggap na, ngam nagdwadwa ti ina ni Cherry. Iti may sangal daw a nagsasabat da James, Edward, ken Imelda iti dalan. Adda nangeg ni Cherry a nagsasaritaan dagiti tallo. Papagayam, denggen tituloy te serye tayo ita alawas na puluan. Probinsyana. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Imbag kanya, tada ambisyon ko iti biyag. Isong agad adalak. Unay daytan, insan. Nanggagkuti saritaan nyo. Kat saan samat ama iparbang ti imbagam. Taisakit mo, dagiti padam nga awan ambisyon na iti biyag? Di ta kayo manlaangan. Pasensya amon ti kasinsin ko. Mailawan na ti agsaw iti makapasakit no dadduma. Nasingpot kayo mat ka ni James. Apay may duma ti ugali na kada kayo adwa. Nailawan na la siguro ti imbagana. Pasensya amon. Nakulaapan la siguro ti panunot na. Hintayo man ka na James di balay da Cherry. Talukuyan ta nga agadal. Ibagata si katimang sponsor. Talaga ka di anakayawan na ka ni Cherry? Ad-adda pimingat ti gagar ko amang tulong ken ko na. Gapo iti ugali ti kasinsin na ani Imelda. Apay, anya ti ugali ti kasinsin na ako nam. Nadlaw ko. Aga po ta agad adal iti syudad. Kat di namatan ipirpirit da James ken Cherry. O sige. Gaputa makita ka sa balin ti pannakilangan mo kadagiti babae. Saan ka apayan? Padasan ta kasarita no kayat nati singasing mo. Kadwaan na ta ni James. Ngam sikat ti makisarita kadakwada nga agina. Nakaumay kami dito balayo. Tadda ko maisingasing mi kada kayo, nana. Anya ka diday jay, engineer. Ibagayo laang no anya tigagarayaw. Adda nga minamamok ama nagtulong kadagiti nasaet nga ubing. Diyo ka di kayat apagtuluyan ti anak yo iti koleyo? Ay, kayat mi engineer. Agam, kasanungay ti pagyaran na ijay syudad. Saan ko maawatan? No anya dagiti itulong ti kunayo at tumulong, sir. Adda ti mabalin namang sponsor. Adamat universidad ijay syudad, nga si dagiti dormitoryo dagiti babae. Mabalin na tagyan ni Jay. Kat no interesado lakit di nga agadal ti anak yo, maituloy na ti agadal. Ay, ni Charity ka sa uyo, sir. Ngam, awan mo ti mabalin ko no kasapulan na ti kwarta, sir. Awan ti problema anyo iti daytanana. Makaammo kami iti amin akasapulan na. Pudno ka di dayta, sir? Wen, kitilaan kidawin mi. Agadal anaimbag iti kasta kat makaturpos. Liklikan na pa'y ti makiinnaram. Mayat ka kaday iti ising-singasing da? Agpay sungata, nanang. No ka aglakaw, padasam adamagan ka ni Engineer Arthur. Agpay sumat siguro ti bagbagana? Sige, padasak man, nanang. Kasla ngamin agdwa-dwaak. Kasla nasingpet mo't dayjay nga inhenyero. Inala na pa'y nga ro, dagiti tattao dito'y nga awan trabaho na, takayat na kano ti makatulong. Sa bagay matkit di, Nasingpet, kunamot ni Kapidwa, James. Anya nga ron ita ti pangedeng mo. Mayat ka kade, iti ising-singasing da. Engineer, naimbag abigat yo. Kaya't kumanti agdamag maipapan iti ibagbagayo ka no? Amang sponsor iti panagadal ko?
Umanugot ka kadi madlaan? Sir, anya ka di dagiti kasapulan? Tinasayaan, kita amiti online dagiti requirements. Dagiti masapol mong i-submit noag-enroll ka. In search ko matkit din, sir. Mabalin ko ti mangala kadagiti requirements iti nagturpo sa kapagadalan. Nasayaan. Dandanin ti pa nag-enroll. Tinasayaan, ibagam ka da James Ken Edward, takaduan da ka amapan ag-enroll. Amo ka din ni Edward, sir? Wen, amo na ti araramidan na. Itad ko kini Edward ti pagbayad yo, no ag-enroll ka. Katimbagayo ka no at dormitoryo ang pagyanak ngay, sir. Binilin ko ni Edward, isunti makaammo kada kayo, numapan kayo ijay syudad. Hello. Oh, umay kami dita. Anda kadwa ka babae ka lalaki. Di dak awagan iti sir, no boss, ha? Awagan daklatan itinagan ko. Mawatan nyo? Saan nyo nga ipadlaw as saktibosyo? Oh, nawatan nyo. Sige nga Rod. Laglagi pa nyo tibiling ko. Bye. Agdiritso tayo ti balay ti sigud nga among ko. Ijay tayo pa amapan, sakbay amapan tayo ijay universidad. Nagigyan ka dito syudad, Edward? Nabayag anag janitora kiti dakkel balay. Pimanaw lang amin ti among ko, tanapan ijay abroad. Sino nga ti adda iti dakkel abalay ako nam? Ti katulong akabagyak. Iso ti adda iti dakkel balay. Imbagak pa'y kindi nga ilakam na tayo. Ta ijay tayo amangan. Saan nga taan nakababain? Saan? Takabagyak nga rod. Makidagos tayo laing met. Ayan mat ngay ni engineer. Ado ti pakakumikuman na ijay na adda dito syudad. Umunapay nga umiliw iti pamilya na. Dito iti kun nakapakidagusan tayo. Wow! Nagdakkelan abalay? Bak nang talaga ti amom, Edward. Adda anak na amay sa abaro. Nungay arman na ka, di swerten. Saan na ka maikari iti kasta a tao? Ti kayat ko, padak amarigrigat. Tamasiguradok adinak isukat. Adda ka din marigrigat nga agararam ken ka. Adda, ngamawan pa iti panunot ko ti makirelasyon. Agadalak pa'y nga umuna. Sa anak mo't maibusan iti lalaki, taado di ta alalaki. Ikagumaam nga ron ti makaturpos. Madamdama, mapantayo iti universidad, tag-enroll kan. Sapay la kuma, tayo ti masakbayan, kat may kariak tumot amang yun no iti ayat ko ken ka. Da kayo man di masabat ko, auntie. Napan ka di man naglako ni Cherry, Jamar Aramid apasdag? Saan balasang ko? Kinadwaan ni James kanti inhinyero. Tamapan ka no agenroll. Agenroll, auntie? Sa dino a vocational school? Ay, saan a vocational school? Balasang ko. Ijay ka no ayan titraysim nga universidad. Anya? Kat no nangina ijay a pagadalan? Pangalaan nyo nga iti pagbayad yo. Ay, di ka no engineer ti mag-sponsor. Iso ka no ti makaamaw. Anya? Agbalin ka di itan akabit ti anak mo? Ay, saan adakas ti anak ko? Kanasing patmat ni engineer. Day, payakas ka tilangam asimang poit. Kas kala nakakita iti alalya. Kasladyak mamati, anapan ka no nag-enroll ni Cherry. Ijay pa'y nangina nga universidad. Pagyanan na kumangay iti syudad.
iti kano dormitoryo, nanang. Pagadalan kano ti inhinyero. Ay, anya ngay nga tati supapak ti panang paadal da. Adan sakit milagro ama pasamak. Day tamat ti atap ko, nanang. Ay, ada ka din da manang mo Cherry. Adadan, auntie. Kadwa na matlaang da manong James kan manong Edward. Da, ada pa'y jay ganggan na at trabahador. Da, apay akadwa da? Iso ka no ti imbaw ni engineer anang kuyog kada manong James kan manang, auntie. Saan da akadwa jay inhinyero? Saan ka de nga iso ti sponsor ni manang mo? Ado ka no ti pakakumikuman na. Iso nga imbaw na da manong James kan manong Edward amang kadwa kan ni manang. Imbaon na ida. Kahit naka-enroll ka din ni Cherry. Uwan ka no, auntie. Mapanto ak eskwela no manglukat ti klase. Pudno ka naun ang naka-enroll ni Cherry. Kuna ni Lilay. Imo na ka nag-eskwela iti makatawan. Iji trisem ti pagadalan na. Agidan kaminton nga agtorpos. Ay day tangarud kahit. Tidakas. Naka-enrollan. Idinto tasi ka. Kat saan pa eh. Tawan pa na i-remedyo kapag enroll mo. Umapalaksa. Agidan kamikit din nga agtorpos. Kasanon, katjak pa'y mat naka-enroll. Ay, urayan tamala ko ni tatang mo manaon ti kalding na. Ti mapaglakwan na. Isaw, ti aramatam. In kayo man kit di ka sa umat ni inhinyero. Ta sponsoran naman ti panagadal ko, nanang. Imbay kayo mat dito construction site nana. Anya ka diti masapol yo. Ti inhinyero, ti masapol ko. Saan nakasken ka, ti kasapulak? Ayan ti inhinyero. Amang ano dapat iji kampo na. Mapan kayo lata ijayan. Apay no kaya ban, takasaok. Ay, ayan ni James. Awan pa ni James ta nasapa pa'y nana. O sige, tenak ayaban ni boss. Kartingam, taad da importante nga ibagakken kwa na. Adamot bakit namang sapsapol kan ka bro? Ikit samat ni Cherry na jay. Anya ko mati masapol ti ikit ni Cherry kanyak. Dahil tati saan ko nga mo bro. Inkay jayan na, tap na maamuam. Brokon ko nam, minton mangig na katibakit. Ha? Ay bun gayam. Nalipatak a boss gayam. Sige man langan. Anya nga taaya ti ibagana. Ay, naimbag abigat yo, engineer. Ay, nadamag ko nga minti inaramid yo iti kaanakak. Da kayo kano tinang sponsor iti panagadal na. Apay nana. Adda ka di parikot? Ay, kwa kuma, engineer. Ay, numabalin ko mamot nga iraman yo at tulungan ti anak ko. Ay, agkurang kami ngamin iti aramatan. Damagak pa iti gayam ko nana, no anya ti makunana. Saan ko madesisyonan ngamin day takit? Ay, kasta ka day, sir. Ay, agpakpakaasiak nga iraman nyo kumati anak ko. Nakasauyo ka din ni boss, nana? Ay, wen, aglisi ka di tadalan ko. Awan ti masapol ko ken ka. Isog kaya makas ti ugali ni Imelda. Taday malaan na. Anya ti itantanamitim mo, sika at trabahador. Ay, awan na. O sige, panawan kayon. Ay, imbagman, tamabalin lat tamot aman, daran ni engineer dayta at trabahador na. Imanugot ka diti inhinyero, itikid daw mo, nanang. Ay, kasauna kanupay matigayam na. Numayat. Ay,
Ang asino nga taday jay agayam na. Nagkasat ni Cherry. Tanakasarak iti mang tulong kan kwa na nga agadal. Ay, numaamok la ko maday ja atao. Ay, ikagumaak agayaman. Oray siyak nanang. Maamamok tumatlaang no asino day tatao. Ay, ingkanto kasarita ti inhinyero. Dabagam no asino day ja atao. Tapno mapanta makisarita kan kuwa na amismo. Anya ka rin imbagat-ibagat kang kabro. Ti amuda, kat siyak tinang sponsor iti panagadal ni Cherry. Mayat timbagam nagpamarangak ana panglaw. Tapno makitak tinasaya at kanya katatao. Adda ka din nakitam anasayaat, kan saan? Nasaya at unay dagiti agina at Cherry kan nanalo siya. Kastamat ni James. Nasingpot da kanyak. Kahit, tingay bakit nga imaytay? Nababa ti pagkitkitaan da kanyak. Kasano no maamuan da abak ng kagayam? Nabakbak ng kangadayo ng iti siya. Ay, nakarubwat kamot anak ko. Papanam? Mapanak ijayan ti inhenyero nanang. Inakdamagan. No asino tibak ng anang sponsor kani Cherry. Ala nga rod, anak ko. Ang ibaga na nga ta, no asino. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seriya tayo itaalawas ang napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ganiti direksyon, Virgie Paglay, musika, Dante Martinez, computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.